Jehovah ya yung kakong pastol, e kung magkulang, papagkiranan ko karing sa yung pastolan, tataryanan ko, insipin na ning danom at ipaynawan, bibiyaya ni yung kanang kaladwa, patnubayan ako karing daklat na ning katuliran, king uli na ning kayang lagyo. Ding dalit 23, verse 1 to 3. Sabi, sana po palike and share. Alalayan mo ko king kakang katutuan. Ituturo mo ko. Huling ikayong Diyos na ning kanakong kaligtasan. Huling kaya kakmanaya king sablang aldo. Ding dalit chapter 25 verse 5. Pag-i-share po pong palike. Thank you po. God bless you. Keka o Jehovah tatas kiing kaladwa po. O Diyos ko. Keka karin ko menalig. Emo ko pabos yan, may papakarine. Emo pabos yan, magwagi ka na ako. Ding ka na akong kasalang. Ding dalit, chapter 25, verse 1 to 2. Pag-share and like